Ngiyababingelela abakaNdaba omhle kakhulu. UNdaba ngiyameba ngimuke naye, ngimbuke kuze kwehle nenyembezi, kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe. Ugawu bazawuluma, bazawuphimisa, bakhumbula amagawu abebesi. UNomakhwelo ingonyama, lona obingelelayo nguMntungwa ukholo ngwakwaKhumalo. Kwikholo Khumalo TV ku-YouTube, ngethemba bonke abenkosi basaphila. Cha, thina sisaphila eMantungweni. Nalo-ke iqhawe likaZulu, iqhawe uMankulumana kaSomaphunga wakwaNdwandwe. Iqhawe leli elavelela kakhulu ngesikhathi sokubusa kwezilo ocetshwayo kanye-ke noDinizulu, nina beqhawe. UMankulumana-ke wabuthwa-ke isilo-ke sakwaNodwengu, isilo-ke uMpande, esambuthela-ke ebuthweni-ke uMbonambi oNdukuyibomvu, nina beqhawe. UMbonambi oNdukuyibomvu wahlabana kakhulu-ke esandlwana, ungenye-ke yamabutho-ke ahlabana kakhulu-ke esandlwana ngenkathi-ke uZulu-ke edla-ke amahlanga-ke emaNgisini mhla ka-22 Masingana 1878. UMankulumana-ke wayekulelo kubutho, walwa-ke ngobuqhawe-ke obukhulu-ke ngalolo suku-ke lapho-ke uZulu-ke ehlula-ke khona-ke amaNgisi, nina beqhawe. UMankulumana-ke ubaba wakhe-ke kwakuwuSomaphunga, njengoba besengishilo. USomaphunga-ke wabeke indodana-ke yenkosi-ke uZwide. Ngemva-ke kokwehlulwa-ke kwenkosi-ke uZwide-ke ehlulwa-ke yiLembe, uSomaphunga-ke wathatha-ke isinqumo sokuyinikela-ke esilweni-ke uShaka, nina bezulu eliphezulu. Isilo-ke uShaka samganisela-ke amakhosikazi, samemukela kahle kakhulu, samganisela-ke amakhosikazi, nina beqhawe. Ayemaningi-ke amadodana-ke kaSomaphunga, singabala-ke oMgojana, sibale-ke oHuqeni, oMchilwana, oMpondo, ngoMvavana kanye-ke nabanye. UMgojana-ke waganwa-ke umntwana-ke, siyamkhumbula-ke uMgojana waganwa-ke umntwana-ke uMbixambixa-ke, udade wabo-ke wesilo-ke uCetshwayo, isilo-ke sasondini, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu-ke. UMankulumana-ke wahlabana kakhulu-ke esandlwana. UMankulumana-ke lona yilona-ke nimbona-ke esithombeni-ke njengamanje, nina beqhawe, nina-ke bezulu eliphezulu. Ngesikhathi-ke sesilo-ke uDinizulu-ke uMankulumana-ke wayewundunankulu phecelezi-ke uPrime Minister wesilo-ke uDinizulu, uPrime Minister-ke kaZulu-ke jikelele, nina beqhawe. Wahlupheka kakhulu-ke uMankulumana-ke ngesikhathi-ke sokubusa-ke kwesilo-ke uDinizulu, isilo-ke sasoSuthu. Wahlupheka-ke naso-ke isilo-ke sasoSuthu-ke, beboshwa-ke ndawonye. Siyakhumbula ngemva-ke kwempi-ke yamakhanda-ke, impi-ke yenkosi-ke uBhambatha, impi-ke yabashokobezi. Isilo-ke uDinizulu-ke sethweswa-ke amacala-ke ukuvukela-ke umbuso, sagcina-ke sesiboshiwe, siboshwa-ke kanye naye-ke undunankulu waso-ke uMankulumana, nina beqhawe, ejele laseNewcastle, nina bezulu eliphezulu. Kwathi-ke ngenkathi-ke umlungu-ke, indodakazi-ke kaJohn Colenso, umlungu-ke wayedume kakhulu-ke ngelikaDlwedlwe, sengathi igama lakhe kwakuwu-Harriet, sengathi-ke kulapho. Kwathi-ke ngenkathi-ke ehlanganisa-ke imali, nina beqhawe, imali-ke yokukhipha-ke isilo-ke uDinizulu-ke kanye-ke nondunankulu waso-ke uMankulumana, amaNgisi-ke anqaba-ke ukukhipha-ke isilo-ke uDinizulu, athi-ke okungenani-ke kungaphuma-ke undunankulu-ke uMankulumana-ke yedwa, isilo-ke sisale-ke ejele laseNewcastle. Kodwa-ke undunankulu-ke uMankulumana wakunqaba lokho, wathi-ke akakwazi-ke ukuphuma-ke ashiye-ke okaNdaba-ke engaphakathi-ke ejele, nina beqhawe. Kodwa-ke bagcina bededeliwe-ke bobabili-ke ngo-1910, cishe-ke kulapho badedelwa-ke ngo-1910, nina beqhawe. Kodwa-ke ekudedelweni kwabo-ke amaNgisi-ke athi-ke awasasifuni-ke isilo-ke uDinizulu-ke kwaZulu, sagcina-ke sidingiselwe-ke lena-ke eMpumalanga, eMhluzi, lapho-ke safika sakha khona-ke umuzi waso-ke wakwathengisa ngaye. Indawo-ke yaseMhluzi-ke yilena-ke ebizwa ngokuthi-ke kuseMiddelburg namhlanje. Safika-ke isilo-ke uDinizulu-ke kuleya ndawo, sathenga-ke iplazi-ke esalithengelwa-ke umngani waso-ke uBotha, owahamba kwahamba-ke wagcina-ke sewumengameli-ke weNingizimu Afrika, uBotha, nina beqhawe. Kulelo plazi lelo sakha-ke umuzi waso-ke wakwathengisa ngaye, lapho-ke sahlala khona-ke kwaze kwafika-ke isikhathi saso-ke sokukhothama-ke ngo-1913, nina beqhawe. Emva-ke ukukhothama kwaso-ke isilo-ke uDinizulu, isilo sasoSuthu, kwabusa-ke isilo-ke sakwaDlamahlahla, isilo-ke uMaphumzana, nina beqhawe. Ake ngimeke lapho. UMankulumana-ke lona-ke insizwa-ke lena-ke eyawusebenzela-ke ngokwethembeka-ke uZulu. kaZulu ke lena ke uMankulumana ke umfoka Somaphunga, insizwa ke yakwaNdwandwe. Ake ngime ke lapho nina bakaqambulankomo, ukuba ilahlekile zofa umdlebe wasoshangane.